Нурэ щӏэныгъэншэу жэуап ятынущ, абы ипкъ иткӏи езыхэри гъуэщэнурэ адрейхэри ягъэгъуэщэнущ. Икӏи щӏэныгъэр щӏэныгъэ щыхъур щӏэныгъэлӏым ар бгъэдэлъу икӏи къыббгъэдилъхьэжу щыщытым и дейра. الله أكبر الله أكبر. Фӏыщӏэри щытхъури нэгъэсауэ зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэлэ закъуэращи, ахэр абы худогъэфащэ. Ди ӏуэхур къыддиӏыгъыну, ди гуэныхьхэри къытхуигъэгъуну, ди тобэри тӏихыну дызэлъэӏур, зыхуэдгъазэр Алыхь закъуэра. Ди псэм, ди щхьэм къыбгъэдэкӏыж ӏеягъэми, мыхъумыщӏагъэми, мыкӏэ ди лэжьыгъэм къыхэкӏыж мыхъумыщӏагъэми дащихъумэжыну, я зэран къыдимыгъэкӏыжыну дызыщыгугъыр Алыхь закъуэра. Аллаху Тэхьэлам иузэщӏара узэщӏа зыхужаӏэр икӏи ар зыхуэгъэгъуэщэн зыри щыӏэкъым. Аллаху Тэхьэлам игъэгъуэщара гъуэща зыхужаӏэр езым имыузэщӏыжмэ, ар зыхуэузэщӏыжын зыри щыӏэкъым. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм, гьибадэт хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ ӏыхьэгъу абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэмым и бегъымбарыгъэм, иужь дыдэу лӏыкӏуэ лъапӏэу ар къызэрытхуагъэкӏуэжам. Муслъымэн джэмаат. Аллаху Тэхьэлам щӏы дызытетыр къигъэщӏауэ, дэри щӏым дыкъыхигъэщӏыкӏауэ, дызытетын хуей тхылъыр езым къригъэхыжауэ щыщыткӏэ, дызэрызэхэтын хуейри езы Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу. Жеӏэ Алыхь Иным, Ала лахул хъэлкъу уэл амр, ара къэгъэщӏынри унафэ щӏынри зыӏэщӏэлъыр аращ. Тэбарэкаллаху рэббул алэмин, хэӏэтыкӏа Алыхьу дунейхэм я Тхьэр. Къригъэха Аллаху Тэхьэлам Къурӏэныр, къахиха цӏыхуми ар къалъэзыгъэӏэсыжын икӏи яхузэпкърызыхыжын бегъымбар лъапӏэу Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэмыр. Иджы а бегъымбарыр алейхи сэлату уэсэламыр псэухукӏэ, цӏыхуми яхэтыхукӏэ Къурӏэныр гъащӏэм зэрыхэпщэнур икӏи ар щымыуэу къызэрагъэсэбэпынур къагуригъэӏуа, езыр Тхьэшхуэм и пащхьэ ихьэжри, а къалэныр Къурӏэнымкӏэ, динымкӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм я пщэ къыдэхуа. Жеӏэ Лӏыкӏуэ лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэмым, Щӏэныгъэлӏхэр бегъымбархэм я щӏэинхьыжщ. Бегъымбархэми щӏэину дыщэ соми, дыжьын соми къагъэнаӏым, атӏэ къагъэнар щӏэныгъэщи, ар къызыӏэрыхьэм ӏыхьэфӏ къыӏэрыхьащ. Щӏэныгъэр тхылъ къудейм итымкӏэ зэрызэфӏэмыкӏыр, атӏэ щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏхэм япыщӏауэ зэрыщытыр къегъэлъагъуэ адрей хьэдисми. Аллаху Тэхьэлам щӏэныгъэр цӏыхухэм къаӏэщӏичыжурэ иубыдыжу араӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэр иубыдыжурэ щӏэныгъэри еубыдыж. Мис апхуэдэрэ зы щӏэныгъэлӏи къимыгъэна нэужь, Цӏыхухэм щӏэныгъэншэхэр пашэ ящӏынущ, пашэ ящӏахэми упщӏэ къратынурэ щӏэныгъэншэу жэуап ятынущ, абы ипкъ иткӏи езыхэри гъуэщэнурэ адрейхэри ягъэгъуэщэнущ. Икӏи щӏэныгъэр щӏэныгъэ щыхъур щӏэныгъэлӏым ар бгъэдэлъу икӏи къыббгъэдилъхьэжу щыщытым и дейра. Армырауэ тхылъым щӏэныгъэр иткӏэ абы мыхьэнэшхуэ иӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, тхылъым итыр гъэбыда, а гъэбыдам и ӏункӏыбзэр зыӏэщӏэлъыр щӏэныгъэлӏхэра. Нобэ тхыдэм, адэкӏэ дохутыр щӏэныгъэм, сэ сщӏэрэ физикэм, философием, нэгъуэщӏхэми теухуауэ тхылъ щапӏэхэм щӏэгутауэ тхылъхэр щӏэлъ. Ауэ ахэр къэзыщтэу ауэ сытми зыджым дзыхь яхуэпщӏу чэнджэщэгъу пщӏы хъунукъым а щӏэныгъэхэм теухуауэ. Абы и жэуапыр гурыӏуэгъуэ. Ауэ нобэми ныжэбэми мыгурыӏуэгъуэу къекӏуэкӏыр дин щӏэныгъэ теухуа ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ дызэримыӏэра, атӏэ дин щӏэныгъэм хадэ къутэжам хуэдэу псори зэрыхэтыра? Цӏыху дапщэ урихьэлӏэрэ? Сэ ауэдэу зэи зэхэсхаӏым, жаӏэрэ? А зэхамыхар диным хахыну, диным щымыщ ящӏыну хэту. Ауэдэу жызыӏэм щӏэныгъэлӏ дапщэ убгъэдэса, тхылъ дапщи щӏэбджыкӏа, диным и лъабжьэхэри сыт, и къуэпсхэри сыт жыпӏэрэ течауэ уеупщӏмэ, ущӏауэ къэнэну. Адрейм, сэ сызэригугъэмкӏэ, ар хьэрэмщ жиӏэнщи, мис а си гугъэ, гугъэ жыхуиӏэ псалъэм уи гур щигъэкӏын. Япэрауэ, сэ жиӏэу цӏыхум и цӏэр къыхигъэщын папщӏэ, сыт хуэдизу а цӏыхур хьэлыншэу икӏи нэмысыншэу икӏи ӏэдэбыншэу щытын хуей. Сэ жызыӏэу зызыгъэпӏийр а сэм щышынэу пӏийуэ къэгъэнэн хуей. Етӏуанэрауэ, сызэригугъэмкӏэ жиӏэу цӏыхум хуигъэфэщэным тещӏыхьауэ диным зыгуэр хилъхьэну хуиткъым. Дэ хуэдгъэфащэу зыгуэр хэтлъхьэну къыхуэнаӏым диным. Атӏэ диныр Къурӏэн, диныр суннэт, диныр иджмагь, диныр къияс. Мис ахэр псори цӏыхум иджарэ, абыхэм псори кӏуэцӏрыкӏарэ, пыухыкӏауэ абы иужькӏэ зыри хужымыӏэнумэ, сэ сызэригугъэмкӏэ жиӏэу еплъыкӏэр утыкум кърилъхьэмэ, абы емыкӏуи гуэныхьи хэлъ. Атӏэ емыкӏури гуэныхьри зыпыщӏар щхьэри лъабжьэри зымыщӏэу, уэрамым къыщищӏа гуэрым тещӏыхьауэ, сызэригугъэмкӏэ жиӏэу цӏыхур къэувынра? Жеӏэ Аллаху Теалэм, Уэла тэкъулу лима тэсифу ӏэлсинэтукумул кэзибэ хаза хьэлалу уэ хаза хьэрам, литэфтэру гьэла Аллахил кэзиб. Фи жьэм къихь пцӏыр жывмыӏэ, жи, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ жыфӏэу, Алыхьым пцӏы тефлъхьэу. Инна ллазина ефтэрун гьэла Аллахил кэзибэ ла юфлихьун. Алыхьым пцӏы тезылъхьэхэр ехъулӏэркъым. Муслъымэн жэмыхьэт, диным теухуауэ цӏыхум зыгуэр жиӏэн ипэ и нэгум къыщӏрегъэхьэ Аллаху Теалэм и пащхьэ ихьэжарэ, Къызжеӏэт а жыпӏар къызыхэпхар, сэ хьэрэм сымыщӏар уэ щхьэ хьэрэм пщӏа, сэ хьэлэл сымыщӏар уэ щхьэ хьэлэл пщӏа, жиӏэу къыжриӏэу. Мис ар зи нэгум къыщӏыхьэм и псалъэр кӏэщӏу, и гупсысэр кӏыхьу псэуну. Ипэжыпӏэкӏэ нобэ езы динми, дин щӏэныгъэлӏхэми пщӏэ яӏэн хуейр язымыгъэӏэр мис апхуэдэу ӏэдэбыншэу, нэмысыншэу утыкум къилъэдахэра. Ауэ ахэр утыкум къыщӏилъэда икӏи щӏитым дэ ди лажьэ куэд хэлъщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дэтхэнэ зыри утыкум къиувэу псэлъэну, зыхуейри жиӏэну хуит дощӏ, дэтхэнэми ди гур хузэӏудох. Нэхъ ину икӏи нэхъ кӏийуэ, икӏи нэхъ ткӏийуэ зыгуэр псэлъэхукӏи нэхъыбэ абы ищӏэу икӏи нэхъ динщӏэкъуу къытщохъу дэ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, кӏиин зи хьэлыр а ищӏэ тӏэкӏум шэч къытезыхьэжра. ӏэдэбу, нэмыс хэлъу зыгуэр жиӏэмэ, цӏыхухэр къызэмыдэӏуэнкӏэ хъунущ жиӏэу гузавэра. Нэхъыфӏым Аллаху Теалэм дыхуишэ. Ди щӏэныгъэлӏхэм я хьэкъыр тщӏэжу, дэри абыхэм дазэрыхуэныкъуэр къыдгурыӏуэжу, абыхэм я жьауэм дыщӏэту, я лъагъуэми дытету Аллаху Теалэм дигъэпсэу.